See Nõmme klaver ehmatas juba mind teist korda, ühes teises custom stories või lõllakas klaver panus vangi, keegi rakette panus klaveri külge, et see uks kinni läheks mingi raketi pauguga. Ei midagi kapis ei ole, see on siis peitmiskap tundub, et see on nagu täiesti tühi, siin ei ole midagi, nii et ootame siis härra meest. Taha edas minna. Muusika kaab ära kogu aeg, ma ei taha. Uks on lukus siit. Ja ma juba aiman ette, et siin midagi juhtub. Kapis on midagi. Jälle peitmiskap. Siin ust ei ole, et ma seda kinniseks panna. Ikki tuleb ära mees. Vangis ära mees kohal. Seda ma lõi korralik käima. Oi jumal, jumal okki küll. Vaatame, piilume teda veel ikkene. Ma ei näe teda, sest meil ei ole tuld. Siis ma võin hulluks ka minna sinna mingus. Tundub, et ta on kohe siin samas. Ta on nagu kohe siin teise poole kappi. Tegelikult ma panen veidigi kaamat üles, siis muud ei ole video näha. Saju. Et siis siin ei ole veel kahjuks midagi. Tere! Et siis ära jookse mees. Ja siis te rahune maa mees. Toon sul homme arv ära. Me jõudsime siis kappi enne kindi panna. Et siis pole hullu vist. Saagi ära, mis ma nüüd tegema pean. Seal oli enne üks lukusuks vist. Rahnu maha teisel pool lauda inimene. Seda käib. Ma olen vist teda näinud, et tere ei näinud. Oi! Me klitsisime ta ära. Võitsime teise safe haveni. Kus ta mind üles leiaks. Mis sa teed teise pool lauda inimene? Lõpetada. Tundub, et ta ei leidnud meid üles. Ma panen igaks üks selle ukse ka kinni. Et siis jah, see uks peaks lukus olema. Saime edasi siis. See oli väga ehmatav. Algus ei olnud väga hullu, aga hakkab minema. Ta saab kisi. Ma arvan, ma lõpetan siis video siin ära.
öelge, kui te tahate veel osasid sellest ja siis likeige ja kommentige video ja